Бүлүүгө 11 республикадагы олоңко хыга сагаланна. Бир басыкынан темир ухары сиэрин туумун ыттылар. Ону таһынан салаер үлага сылдыржон олоңко толордулар. Быйыл Хомуста культурный этнографический комплекске уз түгүлгете тутулан үлага кирде. Манна олоңко хыгын сагаланын иннигер, былыргы саха төрө түгэхенен темири ухары болла. Ол курдук санатын эттекка, бехигил усбутугар 11 атак суаллах темир устара баалар. Хаңа, бутон ититтен, ингиннен, Хоторуза грузкалы яқпыт, рудабыты негенет. Ондан тон бұл темир устара бүгін биес алты болан бұл кәлін үлелігі жақпыт. Бұйыл олонқа ғығар бастықытынан салайыр үлі ғасыл жар қаханда олонқа толор ботоқ жон бәйлерін қолынан көрділер. Улу олонқа айы сиерін түстір күйіс дейін көрағы олонқа ғығын тәрәхінен тәрер қамығыя арайды. Маңнай бұл олыңқоны бігі олыңқо декададығар әтін неге тұрбып бұлырын. Онтын те ғылы бұға бәлемнен де қойып, бұл олыңқо ғығар чөмбайды кетінде қананам ұтманы кәлеммет. Жомуд хергебитин тир көтөрдүбүт. Александр Камров бейти идетинен социалдык аралыкта үлөхтө. Кини эхете Семён Ионов биллилек атак соллак олонкоху дебит. Онун айылга Александр эме колуханан маанылабыт болан бу күрөккө кинеха судургу согуз болла. Турукка кийдакка бэян туоккун Солгун бұл оқын әді, ол бұл лақаны кейрен бара тұрар әбеткен. Оны ол ұс астынды бұд, онына бұл ұлың қоденін әді кейін туақ байғала бұд, ол ұс өрақан. Оны бағылығыр болылар күрдек кейі ұлақаны сетістімде қағы бәбеті бұлы. Оның тұмы ұлың қо маңдық сауғанара, маңдық тәрелдері саңай шығы. Эти курдук олонко хыган тарахиндера сагаланнылар, ол курдук бүтүн үрүн күнү көрсү, кымыс ихите болуа. Онна сүрүн тарахиндер сарсыңаттан сагаланыктара. Анна Васильева, Александр Гоголев, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүлуха.